Kamu lagi cari mesin terbaik untuk pabrik atau bisnismu? Gak perlu jauh-jauh. The International Industrial Week Indonesia Expo 2025 hadir sebagai pameran industri mesin terbesar tahun ini. Sebanyak 1.200 lebih supplier terverifikasi dari dalam dan juga luar negeri akan menghadirkan hampir 100.000 produk mesin. Dari mesin pertanian, percetakan, pengemasan, pompa dan katup, sampai mesin konstruksi. Gak cuma lihat, tapi bisa langsung cek demo produknya. Catat tanggalnya 4-7 Juni 2025 di G-Expo Kemayoran, Jakarta. Tiket masuknya gratis. Dapatkan di link berikut atau klik link di bio.